Bala peninga, kitai betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV baka ke sekali tu. Pengarang channel Panggau Libau TV, Macklin Lucy udah bisi ngirum cherita ungkup ke dinga kitai bala mayuh. Cherita ke diberi nama Pegung Nya Berantu. Nyadi lemai nya, Ginau. Iya tak berasai angat tubuh iya. Mandi asai ke enda mandi mengku iya. Tenyau asai ke mandang bedilang sepi iya. Peluh nyu nelusur tubuh. Nadai kala ga iya tak ngangat baka nya. Nyepi diri angat pansut kenu ku iya. Kin ke tanju kin ngulih ke bisi ribut muput tudah tuai. Ari maya nya endang baru iya ka sesilau lemai. Kira ke benung salah kelala meh. Nyadi indai iya ke benung bebasu chapak bekau pengudah sida ke makai lalu ngelara ginau enda ngasuh iya berambun kediri ba tanju ujung bilik sida dia. Apu. Anang mandang kediri ba ujung tanju dia dih dom. Ti bangat angat nyin pansut keruai ke nitih ka apai dik ke udah dulu pansut kin tadi. Ruai din duduk. Pia ko indai iya ngelara Ginau. Ginau tu baru ka nuduk kediri bepala tangga ujung bilik sida dia. Eh. Minta puput ke ribut enda lama aku tu indai. Ngangat nya ke tubuh pengudah ke badu makai tadi. Pedas endar ga lauk nya ngujungka aku nyu teketup ke chabi ni enda nyu berangat asai tubuh ke tu indai. Nadai nya ngawa deh agi tampak ga hari tu tanah nya agi bisi dipeda. Lagi enti peluh dah tengelam nya baru aku nama kediri ka ke bilik indai. Pia ko Ginau nyaut tu ke indai iya. Iya lalu ngenuduk kediri ba gelegar tanju ujung bilik sida ba dia. Ii didi dum. Di ukai enda nemu nya. Pegung enggau langkau sida aya di ladum nyin. Sigi tak bebuya bisi utai nguan nya dum. Baru diatu meh kitai ke nadai kala agi meda utai dia. Iya enti ngelama tu telelak endar ninga sida betusi ke bisi meda senaya utai ba dia ngayan kediri belama. Anang agi enti lebuh maya bulan penuh deh nya eka agi. Pia ku indai iya ga agi ngelara siku nya iya nya degi-degi ba mua pintu ujung bilik sida iya ba dia. Sambil ngendas ngendas jari iya ba kain laban ke baru udah bebasu. Nyadi tunga iya ke ujung bilik sida iya nya dia bisi temawai langkau enggau pegung sida ladum. Pegung enggau langkau nya ko jerita lama udah dilengka enda diwan sida iya agi. Tungkah ke pemarai anak iya niang rinya ke parai lemas ba pegung dia suba. Laban bai kelalu sinu ngenang pemarai niang rinya, Ladum enggau bini iya ke benama Lingku lalu mindah ngagai menua bini iya ba Tebiang Kalat kin jauh ari menua sida iya nya. Ko jerita, niang rinya tu suba parai benung dara. Kira ke bisi setaun, kenu ko Lidum enggau bini udah ninggal ke langkau enggau pegung nya. Nya deh kayu ngelingi nya pan nyu udah tau keramu nyu besai babas penyu repa ngelindung pegung enggau langkau sida nyedia. Nyu ambis sebelu randau. Nyadi bala peninga, aku mai kitai nikal ngagai setaun sebedau nya tadi. Aku ngenang bekeni ga rinya tu tak mati ba dalam pegung nya. Nyadi baka tu ke iya. Nyadi lemai nya, baka selama ga rinya tu besauk ke ai kena berapi ba pegung kena jauh ari langkau sida iya. Pegung nya. Nang sigi digaga Ladum ngambi nyamai alai sida tiga menyanak iya mandi besauk ka ai dikena besehari-sehari. Laban langkau sida tiga nya jauh ari pendai ku jerita. Sigi pegung nya meh ke pendai sida iya tiga. Meruan bisi jelatung tauka jematan digaga Ladum alai duduk mandi bekauk. Alai bebasu penema semua meh. Nyadi lemai nya udah ke nyauk ai ke ka dikena berapi dia ari nya tu lalu nurun mandi. Empai tak lemai endar ga ari maya nya iya ke mandi ba pegung dia ku jerita. Nama deh mandi meh kenu ku rinya tu tadi bala peninga duduk bejelatung dia seraya ngauk ai manjah tubuh iya manjah buk iya ke bauh nya tadi. Mandi besabun meh tudah tuai ngena kulit langir masu buk iya ngena akar beluru. Pemuas muas muas iya ke mandi dia deh. Nyukat tembu da meh nya mandi ko jerita. Dia kena mukai mukai telabuh de keno ke pengawa ai iya ke dalam pegung nya kia. Laban iya ke duduk ba jelatung nya tadi deh nyadi labuh ke baruh kin. Dia ari nya beguai iya ka nyingkau pengawa nya enggai ke pengawa ai nya tadi nyu majak ke tengah kin diduju gelemang ai. Sekali tak tetungkam dikena ko iya nya tadi lalu labuh ke dalam pegung ke iya. Neh enda nemu meh tak baka ke bisi orang ngeju ke iya nya tadi ku jerita tauka nang sigi udah uhh nasib iya nang sigi ka labuh ke iya ke kini. Nama agi deh tak baka ke muai batu kenu ku rinya nya tang lalu tenggelam. Semuti ke nama nya bisi beriak kenu ai dalam pegung nya. Apai seduai indai iya endang bisi belangkau maya nya. Meda rinya tu lalu enda pulai-pulai ari ke mandi tadi, dia da apai ke benama Ladum tu lalu berengkah tusah sereta irau ati. Laban enda kala rinya tu mandi ngelama nya ku anak ati iya. Iya lapa ga endu tu lalu enda pulai-pulai kati ke enda meda ari tenyu silau. Pia ko Ladum tu bejaku mutap duduk nunga mua pintu langkau dia tadi. Iya nginsap. Nyadi bini iya tadi benung kiruh berapi ba dapur dia. Eh, nadai nya utai dikirau ke dih deh. Ukai nya baka ke baru agi nya mandi maya jam lemai tu. Ti iya udah tembu mandi, nemu meh iya mulai kediri legi. Ni nemu berendam kini iya. Ukai nya nembiak nya. Pia ko bini iya nyaut lalu ngasur ke kayu laban ke benung berapi tauka benung nyumai. Emm aku bisi enda nyamai ati aku. Manah ga abas kin. Alai dik ngabas kin dulu. Nama endu tu enda pulai-pulai bejelatung din. Nama ga pajuh iya mandi ngelama-lama nya ari tadi enda pulai-pulai. Peda di hari tu nyu silau sesilau. Mandi nama bangat ngelama nya. Pia ko laki iya ke benama Ladum nya tadi. Bini iya nadai bantah lalu nyau ga iya angkat mansang ke pegung kin ngabas anak dara seduai iya ke hari tadi mandi bedau pulai-pulai. Sereta iya datai ba pegung dia tadi, dia iya tenadai meda rinya. Keresa ti dikena rinya tu mandi bisi ga agi meruan batas jelatung nya dia. Haa kekalat mekeno ku lingku tu tadi ku jerita ngiga tudah anak dara iya ke benama Rinya. Kangau ke siku nya nadai ga siku nya nyaut. Ambis mutai sebelah nya ti liak dipeda. Nadai ga meda siku nya ti bisi ayan ba dia. Apu. Ya kini penunga endu tu bah. Tu nadai peda mandi ba ditu. Pia ko indai iya bejaku sambil gegining ga sebelah nya dia. Iya lalu belabuh kesal sereta irau amai ati. Lalu ka ngau ke iya laki iya ke agi nganti ba langkau din tadi. Nih di wai laki, kitu dulu deh jampat. Nama ku nadai meda endu rinya tu bisi mandi ditu. Pia ku iya merak siku nya ari pegung nya laban kena jauh dinga kangau nya tadi. Ninga bini iya madah ke nadai meda anak seduai mandi bepegung. Adanan Sugau Ladum tu angkat lalu beruman iya mansang ke pegung kin. Sereta iya datai ba dia, peda iya amat nadai gari nya tu bisi mandi ba pendai dia. Seduai iya bela naka pengesal ngesal-ngesal ati meda anak seduai rinya tak nadai dipeda dia. Kereban ke dikena mandi keresa kena mandi agi meruan ga manah baka selama nadai teberunsai kiba kanan. Pengawa ai nya aja meh ke dipeda seduai iya ke lepo-lepo ba tengah pegung nya tadi. Tang kini ke tubuh iya nadai dipeda deh. Nya ke kemai duai irau meh ati. Rauh, rauh, rauh kenu ku seduai iya sama bela ngangau. Tang dini meh siku nya bisi nyaut. Pemua seduai ke kekalat begiga ke utai ke sebelah nisi pegung nya dia tadi. Sekali peda telu melepu kenu ke utai siti betengah pegung nya dia. Ndai, nama utai nyin wai ladum tak lelepung ba tengah pegung nyin? Pia ku bini iya. Seraya nyawi lengan laki iya. Ladum lalu malik sereta merening utai ke dilara bini iya tadi. Peda iya tak baka kain. Ii, enti enda salah peda mata aku. Tak baka kain endu nya. Nama ga kain nya tau melepu dia deh. Pia ko Ladum ga bejaku sambil alit ati merening ke pegung kin. Iya lalu beguai ngampir semak agi udah nya begadai iya nurun ke dalam pegung ke iya ka ngambi kain nya. Lebuh ke udah semak utai nya tadi dia deh Ladum. Tak naka iya tegepang sereta tekenyit ati meda utai nya. Nemu nyetak kain orang indu endang tak kain enggi anak seduai ari nya. Tarit Ladum kain nya tadi sepi tak berat kain nya lebuh ke dentun iya. Dia iya nguji narit balat agi. Sekali tang ngenyit. Tubuh rinya talu pansut ayan ari dalam ai din. Alu melepu ba pegung nya dia neh. Nya meh indai iya ke agi degi-degi ba tisi pegung nya dia tadi ko jerita sambil merening laki ke narit kain nya tadi. Alu manjung enggau sabak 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 tenda berasai di indai nya tadi. Engka nya laban bai ati ke balat amai tekenyit. Iya talu enggau panjung panjung tadi alu kechit ke dalam pegung ke iya alu nyemerai napat ke tubuh niang rinya ke udah parai mati lemas. Ba dalam pegung dia tadi. Tudah Ladum sigi udah ari tadi iya rauh-rauh nyabak ke anak iya niang rinya. Seduai nyau sama rauh-rauh nyabak ke bangkai niang rinya maya nya ko jerita. Perut niang rinya nyau sigi udah gentung laban ai. Empa bendar dibai nyabak, ati balat amai teguran. Dia dindai rinya pen nyu luput ga sambil merap. tubuh bangkai niang Rinya nya tadi. Nya metudah ladum ko jerita. Iya tengau sabak-sabak meh iya mai bangkai niang Rinya nya anjung dulu ke langkau kin udah nya nikal baru ga iya ke pegung ke iya ngambi bini ke agi garing luput dia tadi bai kelalu bendar nyabak. Ba cherita tu. Nadai ga orang ke bempu cherita tu bisi nusi. Ba dini seduai melaki bini numbak ke bangkai niang Rinya tu. Sekali ke nya ditumbak ba bangkai ba pendam besai sida iya tauka ba tanah sida iya empu. Enda meh kitai nemu. Tudah bini Ladum tu tadi ku jerita semuti ke enda tiap kali maya mandi iya ke nyabak ba tisi pegung dia sinu ke niang Rinya. Dulu nyabak dudi mandi mia nya baka nya belama mia ko jerita wai. Kekadang nyu gegaring ba tebing dia ba jelatung dia nyabak nadai peduli ke kamah nadai ibuh ke empa nyamuk kerengit suah ulih ladum tu ngambi pulai belama iya ari pegung nya laban bai kelalu tusah ati. Tiap kali meda tauka mandi ba pegung dia nyu bemua ka anak seduai iya niang Rinya. Ketegal pemarai anak dara seduai nya tadi, bai kelalu tusah sereta sinu ati. Siang malam nadai ngetu nyabak bini iya nya tadi ku jerita. Nyu kurus meh tubuh iya dibai nyawa nentuka makai berai ngenang anak ti dikesayau. Nya ga lenyau dia ladum meda bini iya bangat ta merinsa endar ga baka nya ko iya nyu kasih iya meda. Iya lalu berunding mutus ati mai bini iya ninggal ke langkau enggau pegung sida iya nya pindah ngagai menua sida bini iya kin. Laban ke entuai jadi bini iya nguai kia-kia. Rumah panjai ditinggal, langkau pegung pan lalu ditinggal. Bala peninga, aku nemu kita benung rindu nyinuk ninga aku becherita diatu. Kitai diatu nikal baru pulai ngagai ginau ke benung duduk pala tangga ujung bilik tadi. Ingat kita wai. Lama diri ga iya duduk ba dia seraya ke nginsap sambil ngetat ke perut ke udah kenyang. Ribut nya besebut ga lemai nya seranyat muput tudah ginau. Iya nyau berasai nyamai pengudah ngasai ke dipuput ke ribut. Tang ngasuh nyu rindang enda tangkat kediri. Pulai tama ke pelabuh dapur kin. Pia ke nginsap, pia ke matai merening utai ke babas kin. Nyadi pegung enggau tembawai langkau sida Ladum nya seninjik endar ga. Mua ke uju bilik sida iya semuti kena nyengala dipeda ari tanju sida iya nya ku jerita. Laban babas ke udah repa au kira mih nya udah berasai chelap tudah tuai. Peluh pudah mega langkang ari tubuh. Ginau pen lalu ngangkat kediri tama ke pelabuh dapur sida iya. Angkat dek kenu Ginau tu tadi sambil ngetik ke papung nginsap ke tanah kin. Seraya mata iya merening utai tunga ngagi tembawai sida ladu nyin kin. Lebuh iya ke merening kin dia iya. Tak asai ke bisi meda kenaya orang baka ke benung bediri sambil merening iya ari jauh nyin. Ginau pelalu enda nyadi ga tama ke bilik laban ka nuku kenaya utai nya. Lebuh ke bendar iya merening kenaya orang nya tadi peda lalu lesap ga ayas utai nya nadai dipeda iya agi. Ih, sapa meh orang nya? Pia ku ati Ginau. Iya lalu bekuing ke tama ke pelabuh dapur. Kira ke baru sekali nyingkang kaki iya udah tama ke dapur kiya tadi. Tubuh iya agi ba tanju dia. Dinga Ginau bisi munyi nyawa utai. Tak sai ke nelai pending iya. Ginau. Pia ke munyi nyawa nya nelai pending iya. Ginau ke baru ka tama tadi pan tekenyit lalu ngetu. Iya petebamba laban munyi nyawa orang nya semak enda tak sai ke tumpil ba pending iya dia. Ginau lalu malik ke belakang nguji ngiga orang ke nyapa iya nya tadi. Balik iya nadai ga meda orang. Pening-pening iya nadai ga mensia dia. Bulu pegu iya pan alu gerenyang nyerenggat isi alu chechelap asai. Pia ke gegining, pia ga iya majak murus-murus pegu iya. Meda baka nya, Ginau lalu beguai ga iya nama kediri ke ba bilik ke iya lalu tikup ke pintu dapur. Iya tenyuh gelesi ninga munyi nyawa orang nya tadi. Dipandakka kitai jerita. Bisi tiga hari udah maya nya. Dia disida serumah bebai ngembuah laban kemaya nya endang benung iya musin buah. Sampal kenu ku sida iya ku jerita. Kengka ke rumpas enggau magang-magang nyu gagit kenu sida ke bujang dara bela nurun enggau ngembuah. Ginau pia ga iya sama enggau bakih siku benama Balai lalu siku ke benama Bungup sigi lama udah nganti di ruai sambil ngema raka. Nganti ke pansut ari bilik laban nya nya nang sigi tak tawing ike ba kanan. Udah bala ke ka enggau ngembuah pansut ke ruai memagang sida pan. Alu berengkah ke bai mupuk. Nurun mekenu sida iya nengah tanju luan nya bejalai betunda udi taja pan tunga ke ka ngembuah nya muak ke ujung bilik kin. Nyin sida iya ka ngembuah ngagai kaki bukit Tengiling kin. Nyu ngelawit dikenu ku jalai sida iya ke nengah ujung bilik luan nya. Laban ke enggai mansa tembawai langkau enggau pegung ladum. Laban sida iya bala takut ke pegung nya. Nya alai sida tu tadi jauh ngelaung. Tang enti sida iya ka mansa pegung enggau langkau nya tadi semak meh sida iya ko jerita. Tang nya bala takut. Nama deh nalah dikenang kitai becherita sida ke ngembuah bulih bendar. Orang laki laban sigi landik niki bela niki magang bala indu ngumpul tai da baruh. Maya sida ke pulai bendar meh bala sida ke bujur bujang nya mantu bala sulu sida iya ngema ungkup sida iya au nyadi tudah ginau tuku jerita nadai tentu merening orang indu iya. Bala bakih dua iku tadi nama ne ngira deh nyuruh rejah rejah. Ngema ungkup orang indu. Ginau tu iya bedau bisi runding ka bebini. Bisi mih indu ka ke iya tang iya enggai. Suba ati iya bisi tekait ba siku indu ke benama Rinya. Udah bepangan seduai ko jerita. Au. Tang nya meh tadi tak bedau sempat Ginau tu ngabas peninduk tudah Niang Rinya alai Niang Rinya tu suba parai lemas bepegung sida iya lebuh maya musin ngetau. Lama ga Ginau tu suba sinu ngenang Rinya. Rinya tu pia ga ampit ga iya ngasai ke diri empu di ka dikerindu ke Ginau. Eh kitai pulai tu anang agi nengah jalai ke mansang tadi jauh endar nya sepi ku. Kitai mansang teraruh iya ga laban kitai tu puang. Tu kitai pulai tu. Tu enda puang tu berat tu. Manah kitai nengah jalai muntang. Ka jurus ka sekali nadai ngawa nya mansa temawai langkau pegung sida ladum nya. Beyak kitai tu mayuh kapa ka takut. Pia ku Bungup. Ooh amat munyi ku dinya bakih. Ya nyamai agi ka kitai mansa temawai sida ladum nya. Iya ke nadai kebuah kitai tak nerjun diri bepegung nya dia deh. Laban pegung nya endang bisi utai nguan nya ku sida kala meda utai dia. Pia ku bakih iya balai nimbal bakih iya bungup. Ninga penemu dua iku nya tadi laban ke tubuh mayuh nyu bela ka magang sida iya nadai takut. Setuju pulai mansa jalai tembawai enggau pegung sida Ladung. Aa bejalai mekenu sida iya betunda udi sida kindu dulu laki tu entudi. Iya menyu datai ba semak pegung ke keti ne menya endur niang rinya ke parai suba. Dia deh bala kedua lalu bebai ngetu dulu. Ngetu meh kenu ku sida iya dia. Sida ke jegak agi ke laki-laki ke minta puji nya ku jerita lalu ngagai jelatung nyin betipuk muai peluh. Ai pegung nya manah amat chiru baka ai sungai ke seruran rarat. Nya meh tadi laban ke kitai nemu ira bujang baru ngangkat diri empu bujang enda tau peda orang indu alu ka isi sin alu ka ngeso ngeso kediri terjun dalam pegung ke iya. Bah mandi kitai ngambi enda ibuh nurun ke pendai legi datai alu pulai nadai nyutai ke nangi ke agi nyu tu nyu setaun tai nyudah pemarai ning rinya tu ditu dini nemu tai nya nya. Pia ko Bangup ko jerita Bangup ga udah dulu terjun ke iya tadi. Nama deh pengudah meda Bangup nya terjun ke pegung ke iya nadai ngawa pan nama bala sida ke bukai pan ada ne bela tempur muai diri ari tebing terjun ke dalam pegung ke iya kena muai uhh peluh muai miang. Nyadi bala ke indu enggai enggau sida iya mandi laban ke takut. Sida iya lalu bebai pulai. Bisi meh siku dua laki enggau sida iya ngulu sida pulai. Nyadi ginau tu bisi ati ka bisi ati enggai iya mandi ba pegung nya. Laban iya agi ingat kenaya utai ke dipeda iya lemai kemari. Tang Bakih iya bangup seduai balai nya. Nya tau kena enda ga ngasuh iya mandi ke iya terjun ari tebing nya. Meda pia, alah ga iya dumbuk dua iku nya. Iya palu begadai ga nurun ari tebing nya enda terjun. Au. Nama mandi mekeno sida dia bala peninga nya baka ke mandi pendai din nyemerai kiba nyemerai kanan baka lekik gaga mandi bepegung nya ko jerita. Nyadi ginau iya te semuti te nyelam Bepuru muai miang enda enggau sida ke bala bukai nyepar kiba nyepar kanan nyemerai ke nyemerai kitu ngeselur ke ngeselur kitu. Nyadi balai seduai bungup enggau dua iku agi bala ke bukai ne tadi nama nyu begagai bedia ko jerita. Sekali ngeselur tudah bungup tu ke dalam pegung kin laban enggai kediri empu dulih orang ke ngagai. Iya ga pegung nya umbas iya penalam nya. Bangup ke enselur tadi lalu empai pansut-pansut. Enti pansut bedau ga bangup tu pansut. Iya nya dipeda sida enselur. Nama bala bukai nyu bela nganti pansut. Bedau ga iya nya pansut. Apu iga ga ngenakal nya mati kayau bungup nya tadi enselur ke pegung ditu ka aku enda pansut pansut. Nama nya purih ikan nya pia. Pia ko balai. Bediri degi-degi betebing dia agi nganti bakih bunguk ke pansut enselur nya tadi. Bala bukai nyu bela bekedegi betebing dia nganti ke pansut. Anti pansut enda pansut. Anti pansut enda ga pansut. Sida ke dia pan lalu belabuh irau sereta tusah ati. Laban enda patut ga bungup ngenakal nya. Nyelam dalam pegung din. Bah, keti ke enggau akih bungup tu deh? Pia ku Balai. Emm, nadai ke kati nyunggal. Selam meh, mu ngicha bisi temu ke iya, nyangka ita tepekul dalam din enda ulih pansut. Pia ku Ginau. Ati Ginau endang sigi ari tadi udah irau sereta enda nyamai ati. Bala ke laki-laki ke bediri ba tebing tadi pan lalu sama ga nyelam begama utai ba dalam din ngiga tudah bungup. Selam pansut ga. Selam pansut ga. Tudah bungup ka digiga nadai ditemu nadai dasai sida iya. Au. Abih te dalam ai din ku jerita digama nadai ga tegama ke tubuh tudah bungup. Nama nadai daya meh sida iya sebuat. Nyu nadai bagak nadai riak agi baka tadi sida iya nyu bela kesal. Nya maku tuna entu ka dibai kita mandi kitu tadi laban munyi ku sida ke tuai ke bidik pengasai. Pegung tu sigi agi bisi utai nguan taja pan udah lebih setaun utai ke udah nyadi ba ditu. Enti baka bepadah ke rumah panjai kin. Nyadi bebagi kitai keda bepadah kin keda tinggal ditu. Ngenyadi kitai ninggal ke pegung tu nalah tepansut iya lagi. Pia ku Ginau bejaku. Bala bukai nadai memunyi. Enda nemu betakut tauka enda tinggal dia tauka takut bepadah ke rumah kin. Meda bala nadai memunyi nyu tengkelap. Dia Ginau bejaku baru. Ooh enggai nyadi baka tu. Nyu nyau senyau hari tu legi. Alai seduai padah ke rumah kin. Kami nganti ditu. Nya nyadi tinggal pegung tu alah tepansut tubuh iya legi. Jampat ke bedau temu idup tauka parai bakih kitai bungup tu. Pia ku Ginau ngarah dua iku ari sida ke betebing tadi bepadah ke rumah kin. Dua iku nya pan alu nyau ga belawa lawa lawa penegar tulang napat ke rumah. Rumah nan sigi enda jauh ko jerita dipeda. Datai seduai ba rumah panjai seduai apan lalu megau sida serumah madah penusah ke nuntung tudah Bungup. Ninga berita nya tadi begau mekenu sida sekayu rumah ke ba ruai ke benung makai buah nya tadi. Apai enggau indai Bungup tenyudah tepansut ke jaku. Empa pengesal ati ninga anak rita ninga rita anak seduai bulih penusah. Laban enda ngadang nadai nyangka utai ke baka nya tau nyadi. Nama dikengka ke tau macha puchau penemu semua sigi dibai enggau pegung ke magang. Bala ke indu tinggal di rumah. Ba rumah panjai sida dia, bisi deh siku petuai orang tu kangau udah Apai Ukap. Apai Ukap tu iya iya jena utai enda dia tau amat ngasi ngiya ku jerita. Selalu ga ngiya nya dasur-dasur sida iya tak baka ke muai empeleman ti iya udah nyepu nya. Nya malai tadi sida nya betuai ke Apai Ukap ke Pegung kin. Sida ke mansang ka baru nyu bela mai sempun magang-magang laban hari nyu udah silau. Datai ba pegung, Apai Ukap lalu begadai iya mansang ngagai jelatung ke ba pegung nya dia. Dia iya bediri tegi-tegi perati-perati ke utai ba pegung nya. Udah nya, nya baru iya macha puchau. Lama kenu ku iya ke kulap nyada ke utai ke leka puchau ne tadi. Nyadi bala sida ke bukai bela chechegit bediri tisi pegung nya ngemata ka Apai Ukap benung bediri bejelatung. Maya nya bala ke bukai nang sigi udah niki ke tebing magang nadai ba dai agi. Pegung pan nyu nadai begelemang agi ai pan nyu tenang baka selama. Orang bela nadai memunyi, nadai engkeretik. Mina retih api aja bisi didinga munyi semetik-semetik. Sekali ko jerita, benung sida iya merati ke pegung dia tadi, tau begual kenu ku ai. Ari tengah-tengah pegung baka kitai ke meda ai ke benung mansau benung melidi baka nya nya tadi. Bereni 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 utai nya dia peda enda lama udah nya ngechul kenu ku tubuh bungup pansut ari dalam ai pegung nyin baka ke dasur ke orang ari dalam nyin ke atas. Nama peda ta begadai tubuh bungup. Tang baka ke bisi dasur ke orang. Maya nya, orang bedau bedau terjun dalam pegung ke bedau. Laban sida iya agi nganti apai Ukap tadi bejaku madah ke sida iya. Pama siku nya ngasuh ke pegung terjun baru sida terjun. Tang penyelai iya bangkai bungup ke ayan pansut ari dalam ai uhh ba pegung tadi pan. Baka kejuk ku utai alu ketisi ke jelatung endur apai ungkap ke bedegi-degi nya tadi. Udah nya, nya baru apai ungkap lalu ngasuh sida ke laki dua tegi iku ngangkat ke tubuh bungup lalu engkah ke ba tanah dia. Tudah bungup endang sigi nadai enseput agi, kedap iya nadai agi engketap. Mua iya udah puchat, perut iya nyu kembai laban ai. Nama? Nadai meh kenu ku tudah bungup nya tak baka ke nganyung diri empu parai mandi pegung dia tadi, ku jaku ka enselur. Nama nya penyadi nya enselur iya meh nya lalu enselur ke dunya sepiak kin. Bala bakih iya nyu bela bekesirut ke nyabak dia. Sinu ke tudah bakih deh bungup agi belala begulai enggau siku nya. Nyabak meh sida iya dia. Udah nya api ukap lalu bejaku iya. Eh ngalah tunda ke nyabak nya. Anang lama kitai ditu. Din rumah lagi nampung iya baru maka nyabak lalu bai pulai bangkai niang tu. Nadai entu berapa asai aku tu tak le lain asai tu. Sebedau utai bukai datai lagi manah kitai naban ke pulai jampat. Pia ko Apai Ukap bejaku. Ninga munyi nya bala pan lalu berumban ka nanggung iya lalu mai bungup tu pulai ke rumah kin. Laban kenang sigi bala lelaki magang ke nadai beleman ko jerita bala kering magang. Datai ba kaki tangga rumah sida iya tengah laman sida ke nganti ba rumah sigi udah nyedia ke babi dikena niki sereta genselan ke tudah bangkai niah bungup. Laban sida iya ninga munyi nyawa orang nya ke nyabak din tadi sida sigi nemu sigi ngadang. Siku bala lelaki ke tinggal di rumah sigi alu nangkap babi. Sigi nemu lu lungga ni boh tanya agi temu saut iya. Nama deh bangkai bungup pen tiki ke rumah ngudah ke ngeselan ngena darah babi nya tadi. Bangkai iya enda alu dengkah ba ruai alu debai ke bilik ke tanju kin laban ka diberi mandi. Nama deh nyabak mindai iya rauh-rauh sambil duduk ba tempuan dia sambil meri tudah anak bujang iya mandi pia ke nyabak pia ke nanjah siku nya. Bala ke bukai dia ti bala ini indu tadi ne tuai orang bela sama meh nya sama nyabak ke tudah bungup. Tembu mandi tudah niang bungup pan lalu digari indai iya. Kenya meh nya gari enggau sabak-sabak meh nya. Udah tembu niang tu tadi digari penama semua, iya pan lalu ditanggung orang dengkah ke orang ba sapat beruai din. Aaa rabat meh kenu sida serumah panjai dia bala peninga. Rabat ke tudah niang bungup ke parai mati lemas ba pegung sida Ladum ikudah lama. Ditinggalka Ladum seduai bini iya. Malam ke nyenggai niang Bungup nya tadi, sida iya serumah. Nadai entu bagak iga ku jerita. Kelebih-lebih agi semua sida ke bisi mandi ba pegung dia tadi. Ginau lebuh ke duduk beruai merening mua bakih Bungup nesal ge iya. Nesal meh nesal enda enda nagang sida iya mandi dia enti ulih anang ngasuh sida mandi dia laban endang sigi ditangkan sida ke tuai. Enda tau sekali-kali mandi bepegung nya enggai ke bulih penusah. Tang kitai ga nemu bala peninga bala lelaki enti nyudah baru ka ngangkat diri bujang sigi jega-jega anang agi enti bisi indu deh nyu ada ngasur kediri kema ku jaku. Nya deh nya upah iya laban enggai ninga ka jaku orang tuai. Nama au niang Bungup disengai semalam aja da nya iya pan lalu tumbak ke hari siti. Bekau pemarai tudah niang Bungup ke mati lemas ba Pegung Berantu nya tadi, sida serumah ko jerita nyu takut mansa temawai sida Ladum nya. Kelebih-lebih agi mansa Pegung sida Ladum nya. Laban endang temu agi bisi utai nguan, agi bisi utai beserangan ba dalam ai pegung din. Maya semua sida ke bisi duduk deruai, dia dapih ukap iya lalu bediri, iya perlu bejaku. Kingat kitai tu serumah, nya kita udah meda, ka tekumbai kita bula. Anang ko kami ke tuai te kita. Enda pechaya. Nya deh nya kita meda nya. Pechaya kita udah tu. Anang sekali kali berani ningkah utai ke dipadah orang ke tuai. Anang sekali kali merani kediri deka nguji au buya ai ba pegung nya. Laban dia endang bisi utai nguan. Nya ke kitai udah meda enggau mata kitai empu nya. Nasib kita enda semua kita dentun iya. Ti kita semua dentun iya, nama penyadi? Pia ku Apai Ukap bejaku ngelalau sida serumah tang ketuju iya agi bala ke lelaki lelaki ke jega-jega beruai dia tadi. Bala ke bukai ngauk ke magang bala sida ke bisi mandi dia kemari bela nensam ke mua. Ngasai kediri kena sindir apai ukap nya tadi. Bala peninga, tiga bulan pengudah pemarai pemati niang Bungup tu tadi. Keru ga semengat sida serumah dia laban endang seruran ditangkan ke sida ketuai belama, sida ke nembiak enti bisi deka mindah ke tanah. Anang kia, anang ngelawa pegung, anang terjun pegung nya. Au, nyadi ginau bisi ngeniga kali iya udah meda meda utai meh tunga ngagai pegung nya kin. Laban iya tu rajin endar ga iya tu pama lemai-lemai duduk bujung tanju gelegar sida dia ngulihka angin sambil nginsap. Kenaya utai ke merening iya nya belama, nya ka asai ke dipeda asai ke enda. Lebuh meratika amat nadai ga meda. Lebuh sesekali merening ngelimpas ke nya bisi ga meda. Tang iya enda madah ngagai apai enggau indai iya. Laban munyi ku iya enti dipadah nyampuk meh dua iku nya arap pechaya ke jaku iya, ku iya. Nyadi. Bisi deh lemai siti. Dia sida iya sebilik badu makai. Dia ginau lalu pansut ke tanju. Nama kebuah pansut ke tanju? Laban iya ninga manuk indu ke benung meram betansang ujung jungkar sida nya tau pekak nyadi endar. Irau ati ginau ninga manuk bisi begau. Laban kala baka nya suba. Sigi bisi aja sawa tama dalam tansang manuk nya kiya. Nya ti dikirau ke ginau tadi. Dia ginau pan lalu nyau gia nuju ngagai tansang manuk kin. Datai ba tansang manuk ke empekak tadi. Peda iya, nadai ga meda utai nya nya ba dia. Manuk bisi meh dia benung meram ke telu iya. Meda baka nya, Ginau pan lalu bekuing ga ka mulai kediri baru tama ke dapur kin. Laban tansang manuk nya tadi bujung gelegar tanju sida dia aja. Tak baru ka melakang keno ko Ginau tu tadi ko jerita. Sepi iya lengan iya. Tah asai ke dichawil orang ari belakang. Chelap jari nya sepi ginau. Udah nya iya tak alu bisi ninga nyawa orang nelai pending iya. Ginau, titih ke dik aku. Pia ke munyi nyawa nya. Didinga ginau nelai pending nya sepiak kiba. Nyengenda nyawa nya didinga iya. Ginau palu malik ke belakang peda iya nadai ga orang. Nyeh. Nyo gegining iya merati-merati ke utai sebelah nya nadai ga iya bisi meda utai. Tang tadi munyi nyawa nya nyemetak didinga iya. Dinga iya nelai baru ga orang nya ngasuh iya nitih ke orang nya. Tang orang nya nadai dipeda nya ga penyelai iya. Bisi ngeniga kali ginau tu ninga orang bisi nelai pending iya ngasuh iya nitih ke orang nya. Ginau lalu Mati kutu iya ko jerita. Iya penyu tengkering tubuh ina nemu ka bejako nama agi. Au. Ngan nyadi ga nitih ke orang enda dipeda ku ati iya. Eh salah utai baka tu. Eh manah ku tama ke bilik enggau jampat. Ko Ginau. Iya perlu nguing baru. Iya penalu ka tama ke bilik dapur kia lalu ka nikup nambit pintu ujung bilik sida iya. Dinga iya tau semetak munyi gelegar tanju sida iya. Ih ku ati iya. Nama tak bisi asai munyi orang bejalai. Ku ati Ginau iya perlu ngetu enda nyadi tama ke bilik. Iya lalu malik ke belakang. Sereta ginau tu malik ke belakang, dia iya tak tekenyit iya ko jerita. Nama kebuah tekenyit laban iya tak tepeda ka siku indu benung bediri ba belakang iya sambil melakang ke iya. Belakang iya tunga agi mua ginau, mua tunga ke babas kin. Nyeh. Indu nya tengena kain baka ke benung mandi peda ginau. Buk iya bauh amat naka burit. Peda iya agi basah buk indu nya. Peda iya gelegar alai indu nya bediri pan basah baka ke penyah ai. Udah nya tadi indu nya pan bejaku baru enggau ginau. Beketu ke munyi iya. Aram wai ginau tu aku ngambi di. Lama aku tu ke bendar iya udah ka ngambi di. Tang seruran bisi penekul penanggul belama. Sehari nya di bangat tenggai gan selur mina betebi yang dia aja. Nama tak kumbai ku di men selur ke ari nya nemu enta bungup. Nya meh kebuah aku lalu bedau bulih di. Nganti meh aku di kalai ke enselur ke ketengah ke iya enda ga di enselur nyu ngujung ke di nyu niki ke tebing. Tu aku udah datai ngambi di. Aram ginau titih ka aku. Pia ku indu nya bejaku enggau Ginau. Ginau nyu rangap rangap mulut iya mata nyu kesap kesap tubuh nyu asai ke tengkering ka bejaku ngai nyadi rang nyu tekanchin asai kena emperagam bisu. Peda iya bejalai indu nya nuju tangga sida iya alu ke baruh kin. Tena mukai-mukai tak nyingkang deh kaki ginau tu nyingkang nitih ke indu nya tadi alu nurun nengah tangga uju bilik alu nitih ke indu nya. Bejalai, bejalai, bejalai nengah babas nya alu ayas nadai dipeda agi. Aaa tudah indai apai seduai iya nadai menemu lah ginau tu ke baka nya bisi nitih ke orang indu ke tanah kin. Ginau. Indai ginau. Udah ke tembu bebasu ke chapak mangkuk, iya lalu pulai ke bilik besai kin ngena ngendas jari ba kain iya. Apai iya pia ga udah pansut ke ruai, duduk manah nyandih dinding ruai sambil ngetat perut kenyang sambil nginsap ga iya tadi. Enti indai tama ke bilik nadai ga ginau tu udah bisi tama ke bilik. Pintu ujung bilik nya agi lenga-lenga nya agi tetukang ko jerita. Nama ne pengawa dum nya enda nemu pulai-pulai pintu nya lenga-lenga nyengka aku. Pia ku indai iya. Indai nya tadi udah ke basu chapak ke bilik besai ngambi raga iya bedau tembu da nya baru setengah raga nya da nyam iya. Baik ke dapur ke iya. Duduk mih indai tu tadi nunga pintu dapur nya. Ni didum. Nama teh ngasuh manuk kitai nya empekak ngenyadi-nyadi nya. Nama bisi sawa pia? Pia ku indai iya. Nanya ginau sekumbai agi bisi betanju dia tadi. Sambil jari iya lalu nganyam-nganyam raga iya. Enti iya nadai ke siku nya nyaut. Pending-pending ke iya nadai ke ninga gelegar nya bisi semetak bekau ginau bejalai. Nama deh? Tanya iya baru nadai ga nyaut. Meda siku nya nadai nyaut lalu enda tama-tama ke bilik. Indai ginau lalu ngeleka keraga iya baru ke tisi lalu angkat pansut iya ke ujung bilik tanju ujung bilik nya tadi. Peda iya nadai ginau dia. Pening-pening kiba pening kanan nadai ga ginau bisi dia neh. Nai. Kini kedum tu tadi bah. Patut iya nadai nyaut kitai ke ngangau iya ari tadi. Pia ku indai iya bejaku kediri sambil merening ke tanah kin, merening ke tanju kin kujung-kujung engka ti bisi meda ginau lalu nadai ga siku nya dipeda iya ayan. Meda pia dia indai ginau pan lalu berumban-rumban tama ke bilik lalu keruai kin. Ngangau ke laki iya. Apu ni di wai, kitu dulu deh jampat ke. Pia ku indai iya, pia ku bini iya. Ninga munyi kangau bini iya tak kesal. Tak baka ke bisi penusah. Berumban deh apai ginau tu lalu sugau iya angkat tama ke bilik kin. Nama utai bangat perumban ke di nya bah. Asuh ku tama ke bilik kitu. Nama utai baka kesal mua dih nya? Pia ko siku nya nanya iya. Iya kati ka aku enda berumban enda kesal ngangau ke dih deh. Peda dih nya. Dini dih bisi meda dum ginau nadai meda iya tanju dia. Ku iya tadi pansut enda lama ngabas manuk bisi empekak. Nama nadai ayan nadai pulai agi aku tu udah ke pansut ke tanju ke iya abih utai nya giga nadai ga meda iya kangau nadai ga nyaut kati ka aku enda kesal. Pia ku indai Ginau nyaut laki iya. Eh ditu. Kada enda bira kini dum nya ke babas kin. Bira madah ke dik ga. Eii mapap. Pia ko laki iya nyaut utai ko bini iya. Apai Ginau palu ka bekuing baru ga pansut ke ruai kin. Paut bini iya lengan iya enda patut a enti bira nadai mengelama nya. Nya nya. Ari dik ke pansut ke ruai nyentuk ke diatu alu bedau mulai kediri ginau nya. Bira nama te ngelama nya? Pia ko bini iya nimbal iya ngalah. Seduai ke bejaku nya tadi tetegi ba dapur dia nya. Pintu ujung bilik meruan tetukang. Ninga utai ko bini iya nya ginau tudah lama pansut tang alu enda pulai. Nya deh baru apai iya ke benama Ladum tu alu berengkah tusah ati. Iya perlu nyau ga nuju bilik bakih ginau ke nama Balai. Datai dia tudah Balai tekenyit meda iya datai. Apu nama utai iya? Nama tadi nyu gesah-gesah peda aku? Pia ko Balai. Nai, kati kena pia deh Igat. Dum ginau tembu nadai dipeda udah kami tiga ke beduk makai tadi. Iya nya pansut ke uju bilik enda lama ngabas manuk ke meram pekak ka te bisi sawa, ku iya. Nyadi aku tu tadi udah tembu makai pansut ke ruai. Pengudah. Ginau ke pansut ke ujung bilik ken tadi, dia iya lalu nadai tama pulai ke bilik ke tu agi nyentuk ke diatu. Nadai ga bisi madah kami dua indai iya bisi mindah ke bukai ti nyema iya limpang bira ke tanah kin nadai bangat ngelama tu. Nya maku tu ngiga di kitu mai di ngiga iya. Pia ku Apai Ginau bejaku enggau Balai. Amat munyi ku nuan nya aya. Enti nyema iya bisi mindah kini-kini penunga iya tadi. Ti nyema iya bisi madah kini penunga iya tadi. Nyamai ga kitai ngiga nyidi nitih ke alai iya. Tu kitai enda nemu kini mindah iya. Bah ti pia legi maku ke setak kin madah ka Pai Ukap mai ngiga ginau. Legi nuan tau ga lu madah sida ke sepiak-sepiak ke bukai bai sama ngiga ginau. Pia ko Balai. Iya palu nyau ga nyingkang kulu setak kulu ke ngiga apai apai Ukap. Nyadi apai Ukap maya nya sigi baru badu makai lemai sida menyanak iya. Udah ke badu makai tadi pansut ke ruai tak baru nukang ke pintu tak lalu satup enggau balai. Seninjik endar ga nuan tak lalu pansut aya. Baka ke nemu-nemu ga nuan aku kitu sigi beguna ke nuan. Aram aya, aku tu mai dikin ku tu. Nya Apai Ginau udah madah tadi madah Ginau nadai temu. Madah diri empu ngabas manuk ke empekak udah nya nadai pulai agi nyentuk ke diatu. Aram, kin tua. Pia ku Balai madah ngagai Apai Ukap ke agi degi-degi ba pintu nya. Nama deh. Tu ka panu tama baru ke bilik ngambi ke kereban keresa ka debai iya. Begau meh sida iya serumah lemai nya ko jerita. Lemai nya kira iya urung pukul tujuh ti dikalih agi jam kitai kemaya hari diatu. Orang bisi nyudah makai bisi nya bedau bisi nya benung maya nya. Bala ke laki-laki. Iya ke sikar agi endang sigi udah begelumu ba ujung tanju ujung bilik sida ginau. Sida iya sama bela mai sempun api. Bala ketuai nembiak sigi nasuh enggau kelebih-lebih agi sida ke indu. Datai pemuas sida ke bejalai datai ba alai kelandai siti. Dia dapih ukap lalu mai sida ngetu. Bala bukai lalu ngetu seraya nadai engkeretik tauka memunyi siku. Sida pan bisi ka gegeli ga maya nya ku jerita au. Dia dapih ukap dulu iya nguji ngasaika kini penunga ginau ngena puchau iya. Kira meh umbas iya pengelama iya ke ngiga ngiga asai ne tadi kini ke penunga ginau tu bejalai. Iya deka nguji kini tunga tarit jari iya nya balat agi. Kia lagi ku ati iya. Nyu pemuas iya engka nya nyu tulung iyang iya kini kitai enda nemu dia deh tunga pejalai ginau tu tadi pan alu ulih diasai ke jari apai ukap. Api ukap pan lalu madah seria anang ngasuh inggar entudi iya berari-rari anang beserara enggau pangan diri. Udah nya sida pan lalu sama mupuk entudi apai ukap. Pemuas muas muas sida ke bejalai enda keretik bejalai enda inggar nya tadi. Dia ditenda mukai-mukai, ko jerita. Sida talu rembus tauka nuntung ba tisi pegung sida Ladum. Meda nyeta pegung ke alai niang Bangup ke mati lemas tiga bulan nyin suba. Bala palu beperening ke pangan diri sida iya bedia. Bulu pegu palu nyeregu bulu lengan penyo bela ngerenyat. Sida iya bela ngai jauh ari pangan diri. Mata gegining menya. Perati ke sida iya ai pegung nya tak tenang nadai begelemang. Manah ai pegung nya ko cherita. Nama dia deh. Apai Ukap pen lalu bejaku. Nyadi, ti nitihka asai ke jari aku tu. Kitu tunga Dum Ginau tu dibai utai nya. Nitihka utai nya, Ginau tu dasai ke aku. Tang taja pia, legi ga kitai meda ni pengamat enggau pengenda iya. Ngi nyadi ga tu nuduh ku tai ngapa dulu enti kita bedau meda iya. Legi meh awak ka aku ngadu ke iya dulu. Pia ko Pai Ukap bala bukai nadai ngeretik peluh bisi meh keda bai lalu takut. Aaa nama deh puchau puchau ka Pai Ukap nya tadi pa nama semua kitai enda nemu nama ti ke puchau ke iya. Engka nya ngangau ke utai nya kini. Nyadi ati apai Ginau tu tadi sigi ka nentu jauh deh ulu lungga iya tadi ka saga sagam iya. Ginau nya kiya sigi nitih ke utai ke ngibun pegung nya. Au sapa mati dia dulu suba. Rinya. Pegung nya endang sigi suah endur sida serumah meda senaya rinya. Nya midi saga mati apai ukap. Semengat rinya nya ke mai ginau nya kia tadi. Tang iya bela ka nyebut nya metak. Tembu iya macha puchau kesuh sepu ke ngagi ai dalam pegung dia. Tak sekali engkesap peda tak ngenyit. Utai pansut ari dalam ai nyin. Indu siku sereta megai jari ginau pansut ari dalam ai nya. Au tah pansut baka ke melep baka ke terebai nya seduai bepegai jari ko jerita tang ngechul pansut dalam pegung nya. Nya meh sida ke betebing ai dia tadi pegung dia nyu bela tekenyit magang magang nadai ngadang nyu telentang lentang lentang meh sida nya dia nyu nyerauh baik lalu takut laban nadai ngadang utai ta pansut ari dalam pegung nyin alu ta ngenun ngetan baka ke benung terebai nya duai dia tadi indu nya megai jari ginau. Dia sida iya meratika ginau daripada sida iya baka ke agi idup tang iya nadai merengu enda bejaku semuti tak merening kusung gaya perening iya. Nama peda tak puchat mua tubuh ginau ke nadai darah. Nama? Tak baru ka ngangau nanya sida iya ari tebing nya tadi tudah bakih iya balai ngangau ka ngangau ke ginau. Tang meh bedau sempat sida ke bejaku peda lalu lesap lalu nengelam kediri baru ga seduai dua nya tadi ke dalam ai pegung kia baru. Seduai semina mandang kediri baka ke bediri ba puak pegung dia enda lama udah nya seduai lalu nengelam kediri baru dipeda sida iya. Dia deh. Apai Ukap pan lalu bejaku ba mua bala mayuh agi degi-degi bediri ba tebing pegung nya tadi. Nya meh baka dipeda kita ke baru amai udah ngayanka diri nya tadi. Nya meh utai ke mai ginau nya tesat nyentuk ke ulih dibai utai nya ke pegung kitu. Kira ke tau dikumbai nadai utai danti pulai agi medum ginau nya laban endang nya. Utai ke ngambi iya mai iya diau sama dalam pegung nya. Pia deh ko Apai Ukap bejaku. Sida ke ninga nyebela tusah ati meh sida iya. Siku da agi bakih sida iya mati ba dia pengudah niang Bungup empai lama. Diatu nyu ginau ga mati dia dambi utai nya pulai ke dalam ai pegung kin. Sida iya enda ingat kediri. Ladum tu, Lidum tu bisi enggau. Enda ingat ka apai Ginau tu bisi enggau laban ka apai Ginau tu nadai memunyi ko jerita. Iya lebuh maya niang Rinya enggau Ginau tu pansut ari dalam pegung nya tadi, iya sama enggau sida telentang tekenyit tang iya nang sigi lalu ngelala. Nemu nya ari nya, nemu nya anak iya Ginau. Iya mega nemu Ginau nya nang sigi enda pulai ke mensia agi menya. Bendar iya ngetat kediri enggai rauh-rauh nyabak laban iya nemu maya nya ba dalam babas. Orang bukai nya enda tingat ke iya laban iya ke nadai memunyi. Au. Nama niang ginau ko jerita nadai disengai ke bangkai iya tumbuh telesap diambi niang rinya nang indu ke ngasuh ati iya tekait maya ke agi idup suba. Tang meh seduai nadai nasib begulai ba dunya nyata, nya ke ngujung ke rinya tu datai ngambi mai ginau tu begulai enggau iya diau ba dalam pegung berantu nya tadi.